Shalom, mejuah-juah man bandu Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kam kerina ringan. Jumpa kita i bas PA Morianta minggu enda. Mari dage, i bas kita ngoge dingen ngerenungken Kata Dibata, si pindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si erkuasa, si dem keleng ate, ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, sebab iberendu denga man kami kesempaten guna ngerenungken KataNdu. Kesah Si Badiandulah si ngajari kami, si mereken man kami pengangkan ras pengertin, janah terlebih-lebih pe Tuhan kengasupen dingen gegeh guna makeken kata kebenarenNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Moria kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungen i bas PA Morianta minggu enda, ibuat i bas 1 Timotius 4 ayat 15 seh 16, iogeken kami man bandu kerina. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Seh i je me Kata Dibata si jadi palas renungen i bas PA Morianta minggu enda. Moria kekelengen Tuhan, tema si seh, perdiatekenlah pengajarenndu. Lit semboyan i bas pendidiken si igaungken Ki Hajar Dewantara. Semboyan pendidiken enda si terkenal. Isina e mekap ing ngarso sung tulodo, ing madyo mangun karso, tut wuri handayani. Ertina di depan memberi teladan, di tengah membangun semangat, di belakang memberikan dorongan. Seorang pemimpin, seorang pengajar, sekalak pengajar, ia harus mampu menjadi teladan, memberi contoh. Dia harus mampu membangkitkan atau menggugah semangat dan menjadi motivator arah kerina si iajarkenna. Janah enda me si isingetken ras si isehken Rasul Paulus man Timotius. Timotius enda sekalak anak rohani Rasul Paulus, si enggo ipilih Dibata Timotius i bas kiningudan umurna, ipercayaken man bana ras ibereken man bana tanggung jawab lako ngepkep perpulungen ras pe ngajari perpulungen i Efesus gelah nggeluh bagi si ngena ate Dibata. E maka Paulus ngerana ia arah suratna man Timotius, i bas 1 Timotius 4 ayat 12 nina, "Ola pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur." Enda me si isehken Paulus man Timotius. Ertina kekelengen Tuhan, Paulus ngataken man Timotius maka pengajaren enda, adi secara teori enda enggo isehken, tapi harus berkelanjutan. Pengajaren enda harus ibarengi ka arah usihen, arah contoh. E maka enda lit hubungenna ras semboyan pendidiken ndai ning kami. Gelah alu bage pengajaren si isehken ndai ergegeh ia, lit kekuatenna. Enda me ia. Moria kekelengen Tuhan, tema Morianta i bas minggu enda, perdiatekenlah pengajarenndu. Enda ndai arah pengogen 1 Timotius 4 ayat 15 seh 16. Adi i bas bahasa Indonesia ayat 15 enda nina, "Perhatikanlah semuanya itu. Hiduplah di dalamnya, supaya kemajuanmu nyata kepada semua orang." I bas ayat 16, "Awasilah dirimu sendiri dan awasilah ajaranmu. Bertekunlah dalam semuanya itu, karena dengan berbuat demikian engkau akan menyelamatkan dirimu dan semua orang yang mendengar engkau." Lit kata "Perhatikanlah semuanya itu" i bas bahasa Indonesia, ras i bas bahasa Karo, "Dalankenlah si enda kerina." Bahkan hiduplah di dalamnya nina ndai. Ertina sada pe la banci tading. Kerina si iajarken e harus ka nge kerina pe idalanken. Sebab melala nge kalak terjeng ngajari ngenca. Erkiteken kai si iajarkenna ndai, la ilakokenna, la dalankenna. E makana Paulus menasehati, ngingetken Timotius, dingen kerina kita pe, gelah pengajaren enda harus melekat i bas dirinta dengan kita melakukan kai si iajarken kita e. Bage ka pe, awasilah dirimu sendiri dan awasilah ajaranmu. I bas bahasa Karona, jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Kata awasilah, kata jagalah, i je ertina isuruhna gelah hati-hati, isuruhna gelah metenget, megermet. Erkiteken Paulus ningetken Timotius si Timotius enda berhadapen i bas situasi melala i je guru-guru perguak si maba ras nehken pengajaren si la payo. Guru-guru perguak si nehken pengajaren si la tuhu, iajarkenna turi-turin si la benar. Janah pengajaren si bagenda rupa banci peturah perubaten, janah la ia erguna nandangi rencana Dibata. Enda banci sibaca i bas 1 Timotius 1 ayat 3 seh 6. Bahkan i bas ayat 7, guru-guru perguak e igambarken i jenda nina, cakapna pe sendiri la iangkana. Bage pe la iangkana kerna kai si ibelaskenna i bas kiniteken. Ertina enda seri ras si meteh pe lanai ngangkasa, bage me kap ndu kecibalna. Enda me situasi si ihadapi Timotius i bas pelayanenna i Efesus. Jadi Paulus mpersingeti Timotius gelah isirangina turi-turin si la tuhu si la erguna i bas dirina. Alu cara erbahan latihen pertendin. Sebab e erguna i bas kai pe, ras latihen pertendin e njamin kegeluhenta subuk si genduari bage pe si pepagin. 1 Timotius 4 ayat 7 seh 8. Enda me ia latihen, ertina ipraktekken pengajaren e. Ibaratken secara teori mungkin sudah pandai enggo lulus kerna uga kin berenang dengan gaya kupu-kupu. Tapi ma teori denga nge, e makana gelah kai si enggo idatken arah teori enda, seseorang yang belajar berenang dengan gaya kupu-kupu ndai harus ia langsung masuk ke kolam renang. Ipraktekkenna uga kin berenang dengan gaya kupu-kupu ndai, gelah banci dingen beluh ia. Moria kekelengen Tuhan. Tujun PA Morianta si pemena nehken pengajaren si maba keselamaten. Ertina man banta lebe harus kita mengerti, ngangkai pengajaren si maba keselamaten e. Alu mpelajari Kata Dibata, alu mperdiatekenca, njagaisa, ras terlebih-lebih pengajaren enda ndai pe dalanken, lakoken enda alu tutus, sungguh-sungguh i bas kegeluhenta. La banci tanggung-tanggung. La banci setengah-setengah. Adi bagi ukur dalanken, la bagi ukur nilah la bage, la banci bage ia. Si peduaken tujun PA Morianta minggu enda, nehken pengajaren si payo erpalasken Kata Dibata. Palas kerina pengajarenta e adalah firman Tuhan. Kerina kap ndu lit i je. Pendidiken moral pe lit i bas Pustaka Si Badia, spiritualitas pe lit, etika nggeluh pe lit i je ituriken. E maka semua harus kembali kepada firman Tuhan. Bahkan pengajaren kerna kedisiplinen pe lit i je ituriken. Sibaca i bas Kuan-kuanen 19 ayat 18. Ajarken disiplin man anakndu tupung kitik denga, adi lang, isampatindu me ia engkernepken dirina. Ertina pengajaren enda mulai kin dari dini, anak-anak e kitik denga, adi PA Morianta piga-piga minggu si lewat, bahkan i bas bertin nari pe nina, enggo iajarken nina nandangi anak-anak e kerina si mehuli. Gelah alu bage kekelengen Tuhan, ia pe banci nggeluh bagi si ngena ate Dibata. E maka i bas pemorianta pe minggu enda ikatakenna lalap ngajarken pelajaren si benar nina. Ertina ngajari enda la banci medu. Janah pengajaren enda pe la lit batasna, la lit limit waktuna. Kapan saja, di mana saja. Bahkan adi nina i bas kitab Ulangen, "Sanga kam ngadi-ngadi, erdahin," nina, ma bage kapndu. "Sanga kundul-kundul," nina. Katawari pe, maka la lit batas waktu sama selama kita masih hidup, megege denga kita, ngasup denga kita, ajarkenlah enda kerina. E maka la banci ngadi, la banci bosan. Seh makana anak-anakta, kempu-kemputa banci sipelepas menjadi orang yang mandiri, angkana si benar si lang, ikutkenna dalankenna si payo, menjadi anak-anak yang tangguh menghadapi erbage-bage ujian kegeluhen, ngadapi erbage-bage godaan i bas kegeluhen enda. Gelah alu bage, ia pe ngasup mempertanggungjawabken kai si enggo idalankenna ia man Tuhan. Enda me ia tujunna kerina kekelengen Tuhan, e maka lalap kita harus nehken pengajaren si benar enda. Perpulungen Moria, kekelengen Tuhan kerina, lit peribahasa, "Guru kencing berdiri, murid kencing berlari," nina me bage. Kai nge maknana? Bahwa kai pe si ibahan guru, si pengajar, si ngajari e, akan ditiru oleh murid-murid. Guru asal katana kapndu bisa digugu dan bisa ditiru. Kai ertina enda? Bisa dipercaya dan bisa dicontoh. Selaku Moria, selaku nande, kita me guru si pemena man anak-anakta. Maka isingetken man banta sendah kekelengen Tuhan, gelah kita mereken contoh si mehuli. Apai kapndu genduari enda masa COVID-19 enda, kita me jadi guru man anak-anakta genduari enda i rumah. E maka la terjeng kena moralna, etika geluhna, kedisiplinan. Bahkan untuk pelajaran-pelajaranna i rumah pe mau tidak mau kita pun sendiri harus ka belajar ka me bage. Kita menjadi guruna. E maka harus kita mereken contoh si mehuli. Adi mehuli contoh e, tentuna positif ntah mehuli ka nge dampakna man anak-anakta si iajari kita e. E maka adi ateta anak-anakta enda mehuli lagu langkahna kegeluhenna, tentu pe selaku orang tua, kita perlu dingen harus mereken dingen nehken contoh si mehuli man kerina anak-anakta. Enda ia Moria kekelengen Tuhan, si jadi pengajuk man banta i bas PA Morianta i bas minggu enda. E maka semangat man banta kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pe kam kerina ringan. Selamat menjadi pengajar yang tangguh, selamat mereken usihen dingen contoh si mehuli man kerina anak-anakta ras kerina si ikelengi kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, kataNdu enggo persingeti kami, gelah kami tetap nehken pengajaren si payo, pengajaren si benar, si ngena ate Tuhan. E maka sampatiNdu kami kerina selaku pengajar, i bas kerina situasi, i bas kerina keadaan, i bas perdalanen kegeluhen kami, gelah banci tuhu-tuhu kata kebenarenNdu, Tuhan, teraloken man kerina anak-anak kami si iajari kami, bahkan man kerina jelma. Bujur Bapa si ni Surga, pengasupNdu kerina Moria-Moria kekelengenNdu, i ja pe ia kerina ringan, i bas makeken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ulu kegeluhen kami, ulu keselamaten kami, ngataken bujur kami man baNdu. Amin. Moria kekelengen Tuhan, enda me PA Moriata i bas minggu enda, terpuji gelar Tuhan, salam sehat man bandu kerina. Bujur.